Cette à la nymphe au fil posé présente l'avantage de pouvoir être pratiquée à toute distance avec par exemple son matériel pour la pêche à la mouche sèche, simplement en incluant à son bas de ligne un petit repère en tresse ou en dacron chargé d'indiquer les touches au pêcheur. Pour faire couler librement et facilement une nymphe parfois légère, cette pêche ludique et efficace demande une technique de lancer particulière qui favorise un posé détendu de la pointe du bas de ligne. De même, le bon guidage de la soie et du bas de ligne une fois posé sur l'eau est primordial pour ne pas faire draguer la nymphe qui, dans ce cas, remonte de façon prématurée. Cette vidéo de 27 minutes vous montre comment et pourquoi adopter les bons gestes afin de réaliser des dérives de qualité.